Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sambung bacaan kita daripada kitab Al-Mustakhlas fi Tazkiyatul Anfus, ataupun boleh kita terjemahkan ataupun diterjemahkan oleh edisi terjemahan Pustaka Dini, mensucikan jiwa. Kitab ini sebagaimana kita sudah maklum merupakan intisari kepada kitab Ihya Ulumuddin yang diusahakan oleh Al-Alamah Syekh Sa'id Hawa rahimahullah wa nafa'allahu bi'ulumihi fi dharaini amin. Kita masih lagi berada dalam topik berkenaan dengan taubat. Kata dia, cinta kepada dunia merupakan pangkal bagi setiap kesalahan. Sedangkan dampak cinta dunia di dalam hati adalah merasa senang dan gandrung kepada dunia. Sehingga tidaklah heran jika setiap gangguan yang menimpa seorang Muslim yang mengakibatkan hatinya terjauh dari dunia, maka hal itu menjadi kafarah baginya. Kerana hati bisa jauh dari berbagai ambisi dan keinginan disebabkan oleh berbagai kesedihan. Jadi ini sambungan kepada kenyataan yang disebut oleh pengarang sebelum ini, bahwasanya dalam proses kita bertaubat, maka kita perlukan perubahan kepada sebalik bagi dosa yang kita lakukan. Kalau kita melakukan dosa meninggalkan salat, maka setelah kita bertaubat kepada Allah, maka kita hendaklah membina kerajinan untuk mengerjakan salat. Kita tidak boleh lagi meninggalkan salat, bahkan kita kena menambah dengan salat-salat sunat dan sebagainya. Jika dosa kita dulu disebabkan oleh rakan-rakan yang jahat, kita berkawan salah rakan, maka apabila kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita perlu memilih rakan-rakan yang baik. Jadi sebagai tanda sempurnanya taubat kita perlu melakukan perubahan sebalik kepada dosa yang pernah kita lakukan. Begitu juga cinta dunia. Cinta dunia ini yang merupakan pokok pangkal asbab bagi segala dosa-dosa ini. Dia dampaknya, kesannya adalah dalam hati ini adalah kita berasa senang. Berasa senang dan juga bergelajak dalam hati kita ini kepada dunia. Maka bila Allah Subhanahu Wa Taala memberi taufik dan hidayah dalam hati kita, di antara apa yang berlaku dalam hidup kita ialah sebalik dari cinta dunia itu, iaitu kita diberi kesedihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah ada kalanya memberi kesusahan dalam hidup kita. Maka sebab itu dia menyebutkan bahawa sehingga tidak heranlah jika setiap gangguan yang menimpa seorang Muslim yang mengakibatkan hatinya terjauh daripada dunia, maka hal itu menjadi kafarah baginya. Tidak semena-mena Allah menimpakan kepada kita sakit, contohnya tak lalu makan, sakit nafsu kita kepada dunia itu dah berkurang, maka itu sebenarnya tanda kasih Allah kepada kita, di mana Allah sedang meletakkan kita dalam proses kafarah, proses penyucian jiwa kita. Dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha disebutkan,
idza kasurat dzunubul 'abdi wa lam takun lahu a'malun tukaffiruha adkhalahu Allah Ta'ala 'alaihi al-humuma fatakunu kafaratan lidzunubi. Apabila dosa-dosa hamba sudah banyak, idza kasurat dzunubul 'abd, apabila dosa-dosa hamba sudah banyak sedangkan dia tidak memiliki amal perbuatan yang dapat menghapuskannya, dia tidak ada kesempatan untuk melakukan amal soleh, tidak ada peluang untuk melakukan amal soleh, maka Allah memasukkan berbagai kesedihan ke dalamnya, ke dalam hatinya, sehingga kesedihan-kesedihan itu menjadi kafarah bagi dosa-dosanya. Ya, jadi kita melihat banyak cara Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan hamba-hamba yang dia kasihi. Hadis diriwayatkan oleh Muhammad dengan lafaz ibtalahu Allahu bil hazn. Allah mengujinya dengan kesedihan. Jadi antara cara Allah membersihkan kita daripada dosa-dosa kita ialah dengan Allah menguji kita dengan perkara yang menyebabkan kita susah, sakit, sedih dan sebagainya. Jadi sebab itu kita perlu sentiasa redha. Redha dengan segala ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kerana di situlah beradanya atau menjadi faktor kejayaan dalam kehidupan kita seorang muslim ini. Dikatakan bahawa kesedihan yang masuk ke dalam hati sedangkan hamba tidak mengetahui sebabnya, maka ia adalah kegelapan dosa. Maksudnya ia adalah akibat daripada dosa. Prosesnya salah satu proses Allah menyucikan kita. Ialah sebab ia adalah kegelapan dosa, keprihatinan terhadapnya, dan kesedaran hati akan prosesi hisab dan dahsyatnya kebangkitan. Ini semua untuk menyedarkan kita. Ya, kesusahan, kesakitan, semua itu adalah tarbiyah Allah Subhanahu Wa Taala yang untuk menyedarkan kita, kita agar kita segera kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika anda berkata obsesi manusia pada umumnya terhadap harta, anak dan kedudukannya, yang mana semua itu merupakan dosa, lalu bagaimana kafarahnya? Dan bagaimana untuk kita kafarah? Kita mengakui bahasanya obsesi keinginan manusia, keinginan kita kepada harta, pada anak, kedudukan, itu semua merupakan dosa. Bukan atau menjadi faktor dosa itu sendiri. Maka timbul soalannya bagaimana kafarahnya? Maka ketahuilah, kata pengarang kitab kita ini, bahawa cinta harta adalah kesalahan, sedangkan tidak mendapatkan harta adalah kafarah. Dulu kita mudah dapat harta, senang. Apa yang kita nak semua dapat. Mudah Allah Ta'ala berezeki kepada kita. Lalu kita lupa daratan. Kita tidak ingat Allah, tidak bersyukur kepada Allah, dan Allah kasih kepada kita. Dia menimpakan kepada kita kerugian, dia menimpakan kepada kita sakit dan sebagainya, maka itu adalah kafarah. Kafarah maknanya proses penyucian daripada Allah. Jika anda menikmati cinta harta, maka menjadi sempurnalah kesalahan anda. Maka kesedihan juga menjadi kafarah hak-hak Allah. Itulah hukum antara hamba dan Allah. Jadi bila kecintaan kepada harta kita itu penuh, maka itu dosa. Kemudian bila Allah Ta'ala mengikis sikit demi sikit kecintaan itu dalam bentuk kesusahan, dalam bentuk kesakitan dan sebagainya, maka itu merupakan kafarah. Kafarah yakni penyucian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kita. Jadi kata dia begitulah cara Allah, cara pembersihan daripada Allah Subhanahu Wa Taala terhadap dosa-dosa yang kita lakukan, membabitkan hak Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu proses penyucian saja, tidak membabitkan penggantian. Tidak perlu kita nak mengganti apa-apa. Berbeza dengan dosa yang berkait dengan hak makhluk. Tidak cukup dengan penyucian, dengan istighfar, dengan taubat, dengan meninggalkan, dengan penyesalan dan sebagainya. Sebaliknya, ada sesuatu yang mesti kita pulangkan kepada makhluk, yang mesti kita lakukan. Sekurang-kurangnya
kita mohon halal ataupun kemaafan daripada dia. Maka dia menjelaskan kepada kita, sedangkan kezaliman manusia, mana kezaliman yang kita lakukan kepada manusia, maka di dalamnya juga terdapat kemaksiatan terhadap Allah Ta'ala. Ada hak Allah. Kerana Allah juga melarang tindakan menzalimi hamba. Apa yang berkait dengan hak Allah, maka harus disusuli dengan penyesalan. Tidak mengulanginya lagi di masa akan datang. Dan melakukan berbagai kebaikan yang merupakan lawannya. Itu kalau hak Allah Ta'ala saja. Jadi kalau dosa kita berkait dengan hak Allah Ta'ala saja, apa yang kita kena buat? Kata dia, hendaklah ada, selain daripada kita meninggalkan dosa itu, mesti ada penyesalan. Mesti kita berazam tidak akan mengulanginya lagi pada masa akan datang. Dan melakukan sebalik, kebaikan yang sebalik pada dosa yang kita lakukan. Menyakiti orang ditebus dengan berbuat baik padanya. Yang menyakiti orang lain, mesti ditebus dengan berbuat baik kepadanya. Mencuri harta ditebus dengan mensedekahkan hartanya yang halal. Ya. Menggunjing, mengumpat dan mencela ditebus dengan memuji orang yang beragama dan menampakkan apa yang diketahuinya tentang sifat-sifat kebaikan temannya. Kalau dulu kita selalu mengumpat dia, maka hendaklah selepas kita mohon maaf kepada dia, pada masa yang sama kita muji dia. Jadi memuji dia, tapi dengan syarat pujian itu bagi kebaikan-kebaikan yang ada pada dia lah. Membunuh jiwa ditebus dengan merdekakan budak hamba. Kerana memerdekakan budak, yakni hamba, sama dengan menghidupkan jiwa. Sebab budak tidak memiliki dirinya sendiri tetapi menjadi milik tuannya. Ini kita pelajarilah dalam kitab-kitab fiqh. Di antara ibadat yang sangat digalakkan. Bahkan menjadi medan untuk pembersihan jiwa, iaitulah memerdekakan hamba. Tapi sekarang ni hamba sudah tidak ada. Memerdekakan budak sama dengan mengadakan jiwanya, sehingga pelenyapan jiwa ditebus dengan pengadaan jiwa pula. Sebab seorang hamba dia tidak memiliki jiwanya. Maka bila kita membebaskan dia, seolah-olah kita mewujudkan satu jiwa yang baru. Dengan demikian anda mengetahui bahawa apa yang telah kami sebutkan tentang melakukan hal yang berlawanan dalam penghapusan dosa adalah merupakan hal yang diakui oleh syarak. Ini bukan diada-adakan, tapi begitulah proses proses taubat. Mesti ada perubahan. Ada perubahan daripada situasi dulu dalam maksiat dengan situasi baru dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah mensyariatkan penembusan dosa, pembunuhan dengan merdekakan budak. Tetapi semua yang telah lakukan tersebut belum mencukupinya sebelum dirinya terbebas dari dosa kezaliman terhadap hamba. Jadi semata-mata kita membebaskan diri dari dosa, kalau hak Allah Ta'ala, ya okey, cukup. Tapi kalau hak yang berkait kezaliman yang kita pernah buat dengan orang lain, pembebasan saja tidak mencukupi. Sebaliknya, mesti ada sesuatu yang kita lakukan untuk kita memberi semula hak orang lain yang kita ambil. Jadi sekarang ni, selepas ini dia akan cerita bagaimana untuk kita bertaubat bagi dosa-dosa yang berkait dengan hak makhluk. Kezaliman terhadap hamba bisa berkaitan dengan jiwa, nyawa, harta, kehormatan atau hati yang ini menyakitinya. Makna dosa yang kita lakukan berkait dengan hati orang lain, iaitu kita menyakiti hati orang lain. Jadi sebab itu banyak kita di kalangan kita pada hari ini, bila kita berada dalam krisis, kita suka melakukan tindakan-tindakan yang menyebabkan saudara Muslim kita sakit hati. Alasan kita satu saja. Dia yang mula dulu, Ustaz. Dia yang mula dulu. Dia yang menghina saya dulu. Dia yang mencemuh saya dulu. Tuan-tuan dan puan sekalian, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, dalam hadis, idfa' billati ahsan wa atbi'is sayyi'atul hasanata tamha. Kamu tangani sesuatu dengan yang paling baik, bukan dengan yang paling buruk atau yang sama buruk.
Dan susulilah kejahatan yang pernah kamu lakukan dengan kebaikan yang memadamkannya. Begitulah juga susuli kejahatan yang orang lain buat pada kamu dengan satu kebaikan yang boleh menetralkan kejahatan. Kita orang melakukan kesalahan, kesilapan, kita tidak boleh melakukan dosa dan kesilapan. Kalau tidak, kita dengan dia sama. Orang mengeji kita. Kalau kita mengeji dia semula, bermakna kita dengan dia sama, serupa, tidak ada beza. Dia jahat, kita pun jahat juga. Dia mengumpat kita mengumpat dia balik. Makna kita dengan dia sama, menjadi pengumpat. Jadi sebab itu, ada cara untuk kita menangani. Kalau orang menyakiti hati kita, kita tetap jaga lidah kita, jangan menyakiti hati orang lain. Jadi dia akan cerita kepada kita bagaimana untuk kita bersihkan kesalahan yang berkait dengan orang lain. Bermula dengan jiwa, nyawa. Bermula dengan nyawa. Ayat ini insya-Allah kita baca dalam sesi bacaan kita yang seterusnya insya-Allah. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.